We are simple blind masters who like to perform drama like on the radio, even though we can't see. We want to make you happy through your listening and watching in our YouTube channel. We wholeheartedly thank you for your continued subscription and support in our channel, NYGC. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Nice Yaga Showtime Drama. Kagkaron, sugura na naton ang Muna ini tiun ko nga pangudap animal ba daw nagalala ang paus susuko nga. Muna ini akong tiun kinahanglan mapadulog ko ng bus. May nakita ako nga Urbanahon dito sa unar, may nakita ako dito nga puong-puong gaga. Medyo madulong nga bahin. Muna ini tiun ko. Tulog! Sir, dili ka naman, sir. Tulog ka lang ba na to? Sige, sir, Para na. Nagdulong na sila. Dadali lang gina kay may kuhaon na ako sa bag ko. Sige, sir, Ari na akong armas. Ano ba? Basi hindi ni armas nga armas pala nga nagalupok kag armas idalo mga akong makutan. Ari na. Kuton ko na ini. Hindi magulog sang manahin. Hold up ini. may hold up sa bus, may hold up. May hold up ko sa bus, may hold up. May hold up sa bus, may hold up. Hindi. Kabuti hindi gina silig ko. Wala gina ko nagsala. Wala gina ko nagsala sa pagpadagup-dup ko sa tao, gayla. Pay mo noong kamo! Nantawanin niyo ang matabo. Ipakita ko sa inyo ang kaluwasan karon nga adlaw. Ano ko si Ikaw gid tigulang. Di ka sunod sa ligbat higit sa plano ko, ha? Ngani ikaw ako naon. Ipagwang mo tanan yung mga dala. Ay, dako toto. Wala kami di dala wala kami sa dala di Tuto Pablo kundi ang abod gid lang baga kaugaligod. Hamo bala. Sediin ka pala naghalid. Kag daw gida pagilala ko ikaw Ikaw ba lang isa sa mga tidawo ni Boy Tirador? Opa! Ano? May hold up sa bus, may hold up. Ako na mo. Kilala mo na gid man gali ako. Ay, oo. Kilala ko ikaw bagod isa ikaw sa gid chatsa ko di parihuwa pariilyog. Drag abos sa ila. Mayo kay na dumduman mo ina. Ay nako. Hindi na ko paggarit-garit ha, tigulang. Hindi pa ko tigulag to. Kasarag pa ko magbato sa ibo. Wala ko balaga bato sa tigulang ay. Naghada siya. Bahada ko. Lo, siliin ka makantulo. Basta. Ikaw na bahala, Tuto Pablo sa ato magadala kay ato bagon ko siya. Amo na idigtio na gud mapakita ko sa ibong ako na abilidad. Naghahanda tigulang. Nagapagkatig-a kagid gali nga ihatag ang imo mga dala. Ano malang abi ng mga dala mo? Basi wala ka man nila sang cash kung pwede Gcash mo na lang. Andibal ka. Gcash pagid. Ay dako. Sige. Dali na pala kay. Handaan ko ikaw. Hindi ko bato. Hindi ko maghatag sa ibo sa kwarta ko. Di ano karon. Kapakatig-a ka gina. Haring imo ay kasipaon ko ikaw. Hay! Likaw sipa ba to Kabundol si ibo magulang. Daw tigulang pa kung gani si daw tigulang kapag gani sa akon kung paglang taon, no? Wala ko ikaw na iko. Wala ka maligo, sir. Kabundol-tod sa imo, kabundol. Ay kabundol-tod sa iyan, no? Kabundol sa iyan. Wala apir, hindi sa kaigo. Sang tigulang, lagid lang nga tayo-tayo bunol. Hindi sa kaigo. Animal ka.
Haring madason nga sipa. Ay, haway pagin sa kaigo. Hindi gid sa makaigo sa kod. Ay, dako, sige lang. Hindi na pag-usikig ti mo siya totoo. Wakapoy-kapoyan ka lang siya. Kung ba ako sa imo, maghalid ka na lang dito sa bus. Kung to nga wala si balain palaga matabo sa imo, ay sus ko na ko sa imo yan. Basi madugagan pagkalaw ay hindi ka rin kundi ka maghalid. Oo, ginapainit mong ulo ko. Hari pa ginang isa ay. Hari anay matuna, watak ka! Ay, kalahit si pamatyag ko. Kapalang tulo magpanulo ko. Nakita ko ng mga ano ini, kabitunan sa kalangitan. Ha? Kabitunan sa modo ito gindra sunod-sunod matong dadawi sa doon di mo tirador ang gindrati todo jaki ha? Ati ko na po maisip po? Ha? Hindi. Ati ko na po dugagan na para mahulog ka lang sa bintana. Ang watak ka! Pwede nadagdag siya. Ay, bigo ko doktor. Ribusa siya kay patawag na to. Tawagod ng pulis. Agod to ka. Baka diretsos na dire. Ati, sige sir. Rimuso na doon siya sir. Rimuso na siya sir. Ay, oo amo grabe gibala sa gali ko. Grabe abi ko. Perde sa kadiwang sa dua. Ay, Jaco. Te, wala kita dak pa konsuelo. Okay. May nagapanuktok. Base kon sila na ni Boyong kag ni Poldo. Ang ginpasugo ni Sir Boy Tirador nga tumbahon ang Jackie nga to. Oh, kamoged gali nga duha. Sulod kamo, dasiga. E base kon may nakakita sa inyo diri sa gwa. Oh, boss, Maki. Boss. Salamat. Magpungko ka mo. Boss. Ano? Kumusta ang ginpasugo ni Sir Boy Tirador sa inyo? Success? Wala pa, boss. Ano? Wala pa. Wala pa namon na salapuan si Jackie, boss. Kaganong ginhimo niyo? Nagapangusisa lang kami ito, boss, sa tiyanggihan ni Chay Lucia. Kung nagkakadto to si Jackie, hangambal ni Chay Lucia, boss. Nagkakadto to kuno matuod si Jackie, pero hindi mapaktan kung ano nga adlaw. Kinagalusot na to kuno si Jackie, boss. Amo nang matuod, boss. Gani, amo nang wala pa naman na si Jackie, boss, nadala dire. Ang mga ungas ka mo, no? Ay, abaw. Kung makahibalo naman si Sir Boy Tirador, siguro, mabukagid ang mga paya-paya niyo nga ha. Kay pirme lang ka mo, palpak. Napalpak pa ka mo, sang do katigulang nga ito nga ginpapatay niya. Subong, sa kay Jackie, palpak bang gayapon? Ay, wala gid ka mo sang huya, no? Sige lang bala, boss. Matsimpuhan ginanamon si Jackie, boss. Ulat lang kita sang time. Matuod, boss. Nagapangusisa kami, boss, ha? Pirmi kami to nagalabay sa tiyanggihan ni Chay Lucia, boss. Ate, amo nang himoon niyo nga duwa. Balik ka mo to sa tiyanggihan ni Lucia, kag bantayan ninyo si Jackie nga magbalik dito. Boss. Boss. Okay. Kaya ano bang ginahimo niyo nga duwa? Get out! Boss. Nakatapon na. Ang mga animal, permila na sila palpak sa ilang nga obra. Pero sa totoo lang,
Hindi man nila madali-dali ang bata nga to kamay abilidad ato. Hindi sa ordinaryo nga bata kakon ordinaryo sa nga bata. Mahapos lang siya nga patsyon. To ni Malka Jake. Sa diin bala nagkadto si Sir Boy Tirador. Nga ako ang gintugyanan niya sine. Animal. Mahulat pagid ako diri sa ila ni Boyong kag ni Poldo. Nga madala nila diri si Jake. Buhi man nukon. Patay. Relyo? Ramiloy, Dodo. pwede ko bala ikaw maimbitar? Sa diin? Kabalo ko malipay kagid sini. Ano na balita? Makaon sa na? Ay, makaon kita kay kabalo ka. Birthday ko. Birthday mo sa mo? Oo, birthday ko kay August 3 nga ako na birthday. No, sigurado kagid mga sa birthday mo ma-upload, di ba? Ay, sigurado gid nga makakadto. Sigurado makadto kagid Pramiloy. Oo, pagkaon. Kinaimbitar ko kamo ni Basya nga duha kadto kamo. Loy, sa din ta makadto ko no Loy. Oy, birthday ko doon sa Tigulbab, Siyan, makadto kamo ni Pramiloy ha. Kabalo kamo, may birthday ko. Gusto ko inang maamot-amot kita bla. Tapos dito ta makaon sa balay. Oy, si Punay. mapod si Punay. Mapod ka Punay sa Mari birthday Punay, niya. upod ka? Punay Kita na mo maupod ka. Gabay. Ay para sadya. Ay, oo, matuod namin. Ginagusto ko. Para may masugo-sugo kami nga kuha atong pagkaon sa kusina ni Prelyo. Karinderya ni Punay, handa yung nga magservisyo sa aton. Atuod na. Abaw. Grabe ang pabirsa ni Punay. Ano kinaginabatyag mo yung Punay nga nag-aamo kasi na ihaw? Nakagi ka stroke? Ay, dami man ko nakilala lang nga na mind stroke pero hindi man amo siya na maghambal. At yung balad mo, kay medyo lain nag-stroke ka agya di ba siya, guro? Ay, kaluwa man niya kay Basyang. Kay Punay. Punay ka Ano dito. man yung... Loy, anong gusto mo yan? Loy, ma-stroke ko? Hindi, balad mo. Ikaw lang ang unod sa ako pabinsaron. Lusot mo. Perti ka Pramiloy, no? Ti ano gusto niyo? Mabudol fight sa balay? Mabudol fight? Oo. Tagailan ko yung pigyan eh. Hindi ka gusto mag-double fight, ha? Double fight. Kabo ko nun ba siya mabudol fight? Ay, pwede eh. Kay gusto ko ang sudanta sa budol fight, linaga. Ay, Dano, ikaw lang na yung kumag-amo sinang istorya. Oo, da. Ay, bro, gusto ko gid nga sa pag-abot sa birthday ko, kompleto ang mga kabarangay ko diri sa Naisyaga. Kay may announcement ko sa inyo. Sige, pa-announce siya sa Oo, radyo. anong i-announce mo, how? Gusto ko nga sa birthday ko, i-announce ko gid nga mapapili ko barangay Kagawad. Kay ang tanan diri sa aton barangay baguhon ko. Ang aton dalan ako ni pasimento. Kako masobra ang semento. Pati tsura ni Primiloy pasimento ko. Di bala maripunay. Ga, anong natabo sa imo? Kaluyabis ang lawas ko ga. Tapos, nagasakit pang likod kag ulo ko. Ay, siguro sa sobra na ini nga trabaho. Nabasa pa abi ako sang ulan kagahapon. Ahay, ako man gani balaga. Ginakapoy man ako diri sa obra sa balay. Tapos, nagapaugtas pang mga anak naton. Ay, nagaka-stress ako ga. Ma? Pa? Nga, hindi ka mo magpamasahe? Magpamasahe? Oo, matuod, no? Mapamasahe kita. Uy, lo. Nga nagakuriit ka, ho? Ay, ano abi apo kay nagasakit ang likod kag ulo ko. Tapos nagaalay ang balikawang ko.
nagapalaman ol ang tiil kag kamot ko. Budlay gid ni kon tigulang na ta. Lo, i-relax bala? Ano? Amo na ning ginabatyag ko. Nga daw kaluya na siyang lawas ko, i-relax ko pa. Oo, Lo. Paagi sa pagpamasahe. Hey, ipamasahe? Ay, kasakit sa ulo ko. Ay, nagasakit ang likod ko. Ay, nag-aalay ang balikawang ko. Ano naman? Nagapalaman ol ang tiil kag kamot ko. Ginaimsong niya ako. Kulang na ako sa tinulugan. Sa sobrang stress, kaluyas ang lawas ko. Sakit akong tiil, massage ko. Sakit. Mapabata o tigulang, matambok man ukon maniwang, mapadalaga man ukon soltero, ilabi na gid kun ikaw pamilyado. Sako sa trabaho, nagabatyagid sang pagpalanakit sang kalawasan mo. Gani, ano pa ang ginahulat mo? Mag-relax na, magpamasahe sa pinakamalapit nga Blay Massage sa inyo lugar. Dali, magpamasahe. Sa Kabangkalan, yari lang kami din handang sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Kabangkalan City. Gani, magpamasahe na sa Saira Line Massage. Ay nako, nang sakit ng likod ko. Nakapagod talaga galing maglaba. Ang dami ko kasi nilalabahan. Bakit? Ano nangyari sa katawan mo? Sobrang sakit ng likod ko. Halos Isa lang yung solusyon dyan. Magpamassage ka na. sige nga, tara, samahan mo ako. Para mawala ang pagod at pananakit ng katawan, ipamassage na yan dito sa Saira Blind Massage. Located at lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Kabangkalan City, Negros Occidental. Mag-relax, magpamasahe sa Saira Blind Massage. Ito ang mas pinasayang Nansyaga Channel. May kantahan, drama, hugot, at iba pa. Nansyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. Makinig na.